Hari si no waɗanoo e ɗiɗi, hannde kadi laaɓi, Neymar yaha ka Coupe du Monde. Hiɗen marno information ji buy ko jonneten, mais avant tout d'abord, ɓe inni wo ɗii gardien ji ɗi wonɗen yiide ɓaawo men ɗoo, yen classe ɓe no ɓe waawiri non. Hannde information ji ɗin en fuɗɗoray Liverpool. Ɓe inni wo Liverpool hino intéressé Karim Adeyemi. Ɓe inni non si tawi woni Liverpool tegi entre 60 et 70 millions, Dortmund kan kadi yeeyay ɓe. Ɓe inni Joe Gomez kan kadi aray iwgol Liverpool si tawi woni saison on gasi ɗon. Feno ni ko Milan woni ko intéressé e makko. Du côté de Manchester City aussi, ɓe holli wondema Pep Guardiola iway City si tawi woni saison gasi ɗo, après 10 ans passés au club. Ɓe inni non wondema après départ makko on ko Enzo Maresca arta remplace gol mo, ko ɗum wonta oɗo. Côté FC Barcelone, ɓe holluno wondema contact fuɗɗike heɓude entre Barça kanu e Lautaro Martinez, ndaarugol condition ji ko wata mo ittude Inter kon feno ni. Mais kanko Lautaro Martinez tigi o yalti, o waɗi démentir. O inni kanko faala ko gaynugo carrière makko on ton e Inter. O inni no woniri Inter no hawrani mo tellement o waɗa imaginer hoore makko nokku goo ko wonaa Inter. Donc, si tawi woni na dirigeant ji Inter ɗi raɗii mo, o yiyaali ko ittata mo ɗon. Ɗum ɗoo ko président Inter on tigi ni, o inni wondema feno ni information ji wonɗi circulde ka internet ɗi noyna wondema Lautaro Martinez iway ɗo yaha Barça, si o inni ko fenaande. Wonaa goonga fes. Lautaro Martinez tigi, kanun tigi holli wondema alaa ko itta ɗum Inter. Donc, kamɓe kadi alaa ko ɓe yeeyira mo. Donc, feno ni Barça, si tawi woni ɓe anndi ko ɓe faala, si tawi woni ɓe anndi ko ɓe faala, ɓe waɗi concentré, soit João Pedro walla Mikel Oyarzabal. Si tawi wonaa ɗum non kadi, haray ɓe ndaari Osimhen. Parce que laaɓanii ɓe jooni Alvarez, kanun e Lautaro Martinez fof waawata heɓaade. Information ji ɗin telen makka Coupe du Monde, ɓe inni wondema Lamine Yamal débutata tournoi, c'est-à-dire premier match Espagne on, on non o ratay mo kanun. Ɓe inni si o waawoyay jouer, haray ko deuxième match on, le 21 juin contre Arabie Saoudite. En même temps aussi, ɓe holli Fermin Lopez woni ko blessé. Donc, kanko ngo jotto ko yahata e 2 walla 3 mois, o ratay Coupe du Monde on. Mais o artoyay à temps pour championnat on. C'est-à-dire, fewndo ka o selloyta ɗon, haray ko moment ɗon championnat woni fuɗɗitaade. Donc, ko ɗum waɗi feno ni joueur ɓe Barcelone buy hino waɗde mo soutenir depuis woni o blessé ɓe opéré mo ka koyngal. Voilà, justement, jooni yewten fii João Pedro. Après saison mo waɗi on, 20 buts, 6 passes décisives. Ɓe inni kanko woni meilleur joueur Chelsea on de la saison. Hara ɗum ɗon fof yonaali ko naɓa mo Coupe du Monde. Ɗum ɗo kanko woltano ko ɗum ɗo, wondema o ɗo taka Coupe du Monde. Non, c'est incroyable. He? Parce que sa ndaari actuellement, hindo liste Brésil on, ko trois gardiens o ƴetti, Alisson, Ederson, kanu Everton. Donc, défenseur ji ɗin ko Alexsandro, Bremer, Danilo, Douglas Santos, Gabriel, Ibanez, Leo Pereira, e Marquinhos, e Wesley. Milieu terrain ko Bruno Guimaraes, Casemiro, Danilo, Fabinho, e Lucas Paqueta. Attaque on ko Endrick, Gabriel Martinelli, Igor Thiago, Luis Enrique, Matheus Cunha, Neymar Junior, Raphinha, Rayan e Vini Junior. Oui, évidemment, ɗo bonne nouvelle on ko ɗo woni. En heɓay occasion ndaarugol Neymar pour la dernière fois dans une Coupe du Monde. Parce que eɗen anndi, effectivement, si ari haa woni o Coupe du Monde ɗo gasi, hara lenni Neymar hannde kadi goɗɗo yiitotaako mo Coupe du Monde. Donc, hankin ɓay woni ɓe annonci Neymar no tawaaka liste. Supporter ɓe, weltaare maɓɓe nden, sooƴo maɓɓe ngon, ko ɗum haɗi Ancelotti waɗugol conférence de presse ton e Brésil. Ko ɗum jonnata en occasion yiidugol ɓe kamɓe tato, peut-être kamɓe woni trois meilleurs joueurs génération ji maɓɓe ɗin, Messi, Cristiano Ronaldo e Neymar. Pourtant Neymar kanko hari fayda espoir ji alaa, parce que fayda yoni ni 3 ans o alano ka noddeede Brésil. Barça non ɓe holli wondema gila nde mo hannde affaire Negreira on yo deƴƴuto. Ta goɗɗo wolito fii mum hannde kadi. Parce que ñaawayɓe ɓen, ɓe ñaawi, ɓe jonniti Barça goonga wondema ɓe meeɗa yoɓude arbitre haa hannde. Kadi fii ɗum ko watta kon haa hannde ɗum waɗaali influence résultat, kala ko ɓuranno tooñireede affaire Negreira on pour yo mi raɓɓin ɗin, wonaa goonga. Donc fii ɗum non yo deƴƴuto. So ari no woodi excuse ji goo ɗi yaltinton, wowlon, fii ko on ɗon perde kon siga ɗin piiji, ɗum ɗon fii affaire Negreira on kan wallinee ɗum ɗon wasi mo meeɗa waɗde. Parce que hannde kadi fii mum deƴƴiti. Côté Real Madrid kadi ɓe inni wondema kan José Mourinho nomaa ɗo, ko kanko mari pouvoir absolu on ka nder vestiaire. Won non kadi o décidi ɗo innugo ka o wiyete kaarijo walla ko a wonno huunde kaari, ɗum suwintaama. Ɗo on a wakkiloto haa kanko tigi o yiya ko naatama ka nder terrain kon, so wonaa dama. Mo woni gol ɗo tun ko mi woni Mbappé walla ko mi woni Vini, ko mi woni Rudiger, ɗum suwinaali ma. Mais min problème an ko est-ce que dirigeant ji Real ɗin no anndi ko faala walla bok est-ce que ɓe anndi ko no manque équipe? Wondema feno ni ni hiɓe faala soodugol buteur. Jogitiiɗo Mbappé ko on watta buteur. Ko honto ta ittata buteur ɓuri Kylian Mbappé? Mais non kadi O légende maɓɓe ɗo, oui, parce que Dani Carvajal no tawa e légende ji ndi Real Madrid. Donc si tawi woni saison on gasi ɗo, haray kan kadi o waynike. Dani Carvajal o mon ɗo yiide ɗon non ko Real Madrid o forma. Ɓe inni depuis o fuɗɗi carrière makko on ko saison gooto pet o joui Bayer Leverkusen. Ko hetti kon fof ko Real ɗum o joui pendant 23 ans. O ƴetti ɗon ko yatta 26 trophées. O joui ɗon ko fanɗi o ko fanɗi 450 matchs. Donc ɗum jonnata wondema o équipe mon ɗo yiide ɗo e wi'i maɓɓe on ko meilleure équipe de l'histoire du Real Madrid. Ɓe ɓe on ɗo yiide ɗo hannde fuɗɗori Zidane wonno entraîneur. Hay e gooto e maɓɓe heddaaki en 2026. O équipe ɗo ko équipe 2017 on ni. Hay gooto maɓɓe heddaaki, ɓe fof maɓɓe yehi gooto gooto. Hari Carvajal heddi, kan kadi o yahi saison on gasi. Sa ndaari ɗo non, e ɗi information ji ɗo, e priorité ji maɓɓe ɗin, ɗo kan hakkil no jaɓi. Un ou deux défenseurs centraux pour le Real Madrid. Ɗon no jaɓi. Arrière droite gooto. Ok. Un ou deux milieux terrain. Surtout ɗon non. Ko ɗon doit wonde priorité. E ailier gooto. J'espère que c'est ailier droite. Parce que ailier gauche on kadi no waɗi saturé. Donc si tawi woni ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni objectif ji maɓɓe, d'accord. Mais buteur, non, non, haray ɗon no ɓoyli seeɗa. Lamine Camara o mon ɗo yiide ɗo non, o feno ni grand club ji Angleterre ɗin fof no faala mo, surtout Liverpool. Liverpool hino intéressé e makko, moƴƴano. Wonaa non Liverpool tun, Newcastle kanu kadi hino ton. Donc ko mi haalni on kon, feno grand club ji Angleterre ɗin hino intéressé e makko, moƴƴano. Lamine Camara non, pour wonɓe ndaarde Monaco ɓen no anndi ko hombo. Mo tawa e meilleur milieu terrain ji actuellement ni en France.